háttvirtur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Birgitta Jónsdóttir. Forseti. Í dag ræðum við fríverslunarsamning við alþýðulýðveldið Kína. Hann mun renna greiðlega gegnum þingið á nokkurra vandkvæða enda allir flokkar nema Píratar hlynntir því að samþykkja samninginn. Segja má að við séum að fullgilda silkileið norðursins en undirbúningur hennar hófst fyrir allnokkru síðan. Kapphlaupið auðlindir á norðurslóðum hafið. Þar sem gullæði mun renna á fólk og fyrirtæki, þar sem Íslendingar halda að þeir fáu brauðmola af borði kínverska drekans á slóðum eyðileggingar og arðráns auðlinda sem tali að með svokallegara nýtingu geti stofna lífríki jarðar í enn frekari vá. En það allt í lagi. Við fáum ódýrt dót frá Kína. Fáum fína merkjavöru og spottprís sem fólk vinnur á næturnar í þrælabúðum og hverjum svo mikið sama þó einhver þurfa að þjást eða deyja fyrir neysluna okkar. Það myndi hvort eða bara einhver annar fara illa með þetta fólk, ef við gerum það ekki. Hverjum svo mikið sama þó aðra þjóðir sem hafa gert skilist lán og samninga við alþýðulýðveldið séu orðnar þrælakistur og séu arðrændar meðan brauðmólarnir falla ekki í skaut okkar á sportprís. Hverjum ekki sama þó að vendaðir skóar séu í skjóli spillingar hreinsaðir og lóðsaðir beint borð í kínversk kargoskip og lenda svo inn í okkar stofu með smá krókaleið. Þetta svo ódýrt og gott fyrir þjóðabúið okkar. Það gaman að hafa svona öflugan utanríkis ráðherra forseta að hann hefur setið sleitulaustinnar í 5 kjörtímabil og skreytir inngangað opinberum hýpilum sínum með myndum af sér og algóðum kommunista fóringjum og hersveitum þeirra. Þessi utanríkis ráðherra jafnfram forseti lýðveldisins Íslands og hefur verið ötull talsmaður tveggja póla. Fengið verðlaun fyrir umhverfisverndarlausnir í jarðvarma hugsjón og vill á sama tíma opna með alvöru silkiborða silkileið norðursins. Það var Ma Kai sem staðfesti að silkileið norðursins sé sameiginlegur draumur íslenskara ráðamanna sem og kínverska en hann kom nýverið til Íslands að undirlagi íslenskra stjórnvalda. Fjölmiðlar hafa algjörlega brugðið hlutverki sínu í því að halda þjóðinni upplýstri mikilvæg málefni varða hagsmunni þjóðurinnar nú eins og fyrir hrunið. Heimsók þessa valdamikla ráðamann sem við nánast enga umfjöllun fengið í íslenskum fjölmiðlum. Enginn veit nákvæmlega hvers vegna kínverski varaforsætisráðherranum var boðið til Íslands. Í stuttri frétt og heimasíðu forsætisráðuneytisins fjallað samtal Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar og Ma Kai. Í lok fréttarinnar frá ráðuneytinu kemur fram að kínverski ráðherrann bauð forsætisráðherra Íslands í heimsók til Kína við fyrsta tækifæri. Samkvæmt blogginu með kveðju frá Kína birtist frétt heimsókn Ma Kai til Íslands í Xinhua sem aðal fréttaveita kínverska ríkisins. Samkvæmt blogginu sama frétt höfð orðrétt eftir í fleiri kínverskum fjölmiðlum. Með leyfi forseta ætla ég að leyfa mér að vitna í bloggið. Í fyrirsögn fréttarinnar segir að Ma Kai hafi átt fund í Reykjavík með Ólafi Ragnari Grímssyni forseta Íslands. Vitnað í Ma sem segir meðal annars að á milli landanna ríki gagnkvæmt traust og einlægur vinskapur. Þá vitnað í Ólaf Ragnar sem segir að í kjölfar íslensku fjármálakreppunnar hafi verið mikilvægt að efla viðskipti og fjárhagslega samvinnu milli landanna. Þessa samvinnu þarf að þróa betur og hraðar haft eftir Ólafi. Lokaorð fréttarinnar eru þó einna athyglisverðust en þar segir að Ísland óski eftir því að þróa silkileið norðursins með Kína. Í framhaldi heimsókn Ma Kai hóf utanríkisráðherra Íslands upp raust sína í viðtali á Bloomberg fréttaveitunni og sagði að Íslendingar ætla að nýta þann áhuga sem kemur að sína Íslandi en gera þá okkar forsendum. Nú ekki vist að forsendur Íslendinga geti ráði ferðin í samningum við stórveldi Kína. Kína fjölmennasta ríki veraldar, en á Íslandi eins og allir vita búa 320.000 manns. Kínverjar gera allt á eigin forsendum og eru mjög góðir í því. Stjórnvöld Kína þekkt fyrir áætlanagerð og skipulagja þau gjarnan langt fram í tíman. Þau eru heldur ekki þekkt fyrir að bjóða samvinnu við önnur lönd nema að fá eitthvað í staðinn.
Framtíðarsýn kínverskra yfirvalda virðist miða því að tryggja góðar samgöngur fyrir kínverskar vörur til Evrópu, eins konar nútíma silkileið. Miðstöðvar til umskipunar og annars konar atvinnusvæði eru mikilvægur hluti af slíkum áætlunum. Kaup kínverja á hafnarsvæði með Grikklandi styðja þessa kenningu sem og áhugi þeirra á Íslandi og norðurslóðum. Fyrir okkur Íslendinga er nú nauðsynlegt að fá að vita hvort íslensk stjórnvöld sé í fullri alvöru að vinna að því að gera Ísland að einhvers konar kínverskri bensínstöð á þessari nýju leið frá Kína til Evrópu, tilvitnun lýkur. Forseti, arðrán kínverskra fyrirtækja, og nú stríðir tölvan mér. Já, það eru bitar í henni meitind hérna. En kemur þetta hér aftur? Arðrán kínverskra ríkisfyrirtækja og auðlindum þjóða sem alþjóðalýðveldi hefur gert fríverslunarsamninga við hefur afhjúpast hægt og bítandi og er þeirra helst aðferðafræði á þann veg að kínversku alþjóðabankinn býður hagfellt lán þó há miklum skilyrðum. Í sumum tilfellum eru skilyrðin á þann veg að kínversk ríkisfyrirtæki og undir fyrirtæki þeirra fá skilyrtan einkarétt á auðlindum þjóðanna, gas, olíu, góðmálmum, trjám og svo mætti lengi telja. Og það er yfirleitt í svona cirka 50 ár sem þessi skilyrði eru. Þess má geta að auðlindirnar eru fluttar millilega laust og oft með miklum tilkostnaði fyrir viðkvæm landsvæði þessara landa. Það falla engi brauðmólar í skaut alþýðu þessara landa. Einu brauðmólarnir lenda í vörslu spiltra embættismanna og stjórnmálamanna. Hrikalega sögur hafa heyrst frá aðbúnað og kjörum verkafólks í þessum þróunarlöndum. Löndin fyllast síðan af ódýrum kínverskum vörum og innlendar vörur eiga hreinlega ekki séns í að keppa við þessa vörur í verðlagi og mörg smærri og meðalstór fyrirtæki hafa hreinlega þurrkast út á ótrúlegum hraði á þessum slóðum. En þetta á ekki bara við stanríkin, Afríkuríkin eða latnesku Ameríku. Þó hinir nýju alþýðu lýðveldis nýlendu herrar hafa látið sér lítið varða mannréttindi náttúruvernd eða hagsæld þeirra þjóða sem að þau hafa gerst stórfína samninga við. Þetta á líka við ríki Evrópu. Og þess geta að það er að koma ný bók nákvæmlega ítök og samninga og brotasamningum kínverska alþýðulýðveldisins á okkar slóðum. En við skulum hafa það í huga að þessi samningar, hvort sem að þeir eru góðir eða vondir, verða hvort þeir eru aldrei virtir. Forseti, Alþýðubanki vina okkar í austri gerði tilbúði að kaupa einn af hrunabönkunum okkar. En enginn hefur tekið saman alla þræði í alvöru fréttaskýringu. Eina manneskjan sem hefur alltaf staðið vaktina og reynt að vekja okkur til umhugsunar á hvaða vegferð við erum gagnvart kínverskum yfirvöldum og þeirra leppum er rannsóknarbloggarinn Lára Hanna og ég ætla að vísa í færslu frá henni frá þetta með leyfi forseta. Engin umræða hefur fyrir farið fram í samfélaginum þennan fríverslunarsamning milli stærstu og fjölmennustu þjóðar heims og einnar minnstu. Aðrar Evrópuþjóðir hafa enga reynslu af fríverslunarsamning við Kína enda hafa þær ekki gert slíkan samning. Mér vitanlega hafa engar rannsóknir farið fram á hugsanlegum afleiðingum slíks samnings. Ekki hefur farið fram nein umræða annan samning sem gerður er samhliða fríverslunarsamningnum og það er þá þessi vinnumálasamningur sem að enn á eftir að klára. Samskipti einna minnstu þjóðar heims og þeirra stærstu og fjölmennustu þykir ekki fréttaefni, að minnstakosti ekki hjá þeirri litlu, sem svo stóra getur kramið með litla fingri eins og flugu. Ef eitthvað kemur upp og það mun gerast, getum við ekki stólaðu aðstoð Evrópuríkja þar sem núverandi ríkisstjórn og forsetinn hafa snúið baki við á ruddalegan hátt. Forseti, það er kannski ekki neinn tilviljun að í gær var gefið út þriðja sérleyfið til rannsókna og vinnslu á olíu og gasi á Drekasvæðinu og langstærsta leyfið eða 60% hlaut kínverska ríkisfyrirtækið Sinuk sem er enda búið að gera dótturfyrirtækinu Sinuk Íslandi HF. Ég er meðvituð að þessi samningur er hagleg og unnin og inn í hann ofinn falleg orð eins og til dæmis mannréttindi, fullveldi, hugsjónir og friður. Ég er ekki neinum vafa að íslenska samninganefndin hefur staðið sig mjög vel
og ná tímamóta samning við alþýðulýðveldi Kína. Húrra fyrir því. Það ekki þeim að kenna að samningsþjóðirnar bæði Ísland og Kína munu sennilega ekki virða samningin til eins ítrasta endar báðar þjóðir heimsþekktar fyrir að skauta á gráu svæðunum. Lögulegt en siðlaust er málsháttur sem fest hefur sig í sessi hjá þeim sem meira mega sín og kunna að snúa sig úr viðjum laga eins og háll áll í stórmöskvaneti því kerfið er grísjótt, það vita allir. Það hefur nú verið þannig að þegar ég hef lýst yfir áhyggjum mínum í tengslum við þennan samning hér á Alþingi og óskaði eftir því við myndum stíga varlega til jarðar og grandskoða samningin innan þings og lýst yfir óskum að þingmenn kynntu sér á kostgefni sögu samningsrofa víðsvegar heim, þá var lítið gert úr varnarorðum mínum. Ég óttast að allt og fáir kynni sér þessa sögu. Þó er hægt að lesa sér til vafasama starfshætti kínverskra fyrirtækja og þá er ég að tala ríkis fyrirtæki fyrst og fremst í þróunarlöndum í bókinni China Silent Army. Mannréttindi ber að virða út frá viðskiptahagsmunum. Það mátti skilja orð þingmanns hér fyrir nokkrum mánuðum sem að ber höfuð ábyrgð á þessum fríverslunarsamningi sem svo að það væri ekki hægt að gera svona samning við Hvíta-Rússland vegna mannréttinda brota þar í landi. En okkur bæri skilda að gera svona samning við Kína svo við getum haft raunverulega áhrif á stefnu þeirra. Ég skora nú bara á núverandi ríkisstjórn að gera fríverslunar samning við Norður Kóreu og Hvíta-Rússland. Því að þar getum við svo sannlega komið að umræðum og tillögum að bættari mannréttindum. Já, hvað stendur í vegi fyrir því? Og hvað með Íran? Ekki veitum nú af að gera fríverslunar samning við Íran, þar eru nú kínverjar að gera góða hluti út af því að við lengi versla við Íran. Það eru svo margar hættur sem okkur ber að varast og nú þegar höfum við gert vinum okkur á Taívan óleik með því sem stendur í samningnum og myndi ég vilja að fólk gerði sig grein fyrir því að verið er að viðurkenna í okkar nafni út í hinum stóra heimi en í loku orðum samning sem stendur eftirferandi. Ísland fylgir þeirri stefnu að Kína sé eitt og óskipt ríki og styður friðsamlega þróun samskipti við sundið og þá viðleitni að Kína sameinist á ný með friðsamlegum hætti. Kína metur mikils fyrrnefnda afstöðu ríkisstjórnar Íslands. Og hvað þýðir þetta? Jú, það hefur verið stefna Íslendinga að viðurkenna sameina Kína, sem er með öðrum orðum að viðurkenna hernám Kína í Tíbet og einangruna stefnu gagnvart Taívan til að innlima það inn í móðurlandið. Það sem mér finnst þó sorglegast við þennan texta er að við styðjum viðleitni Kína sameinast á ný með friðsamlegum hætti. Viðleitni Kína hefur langt í frá verið við friðsamleg. 122 tíbetar hafa til dæmis kveikti sér síðan 2009 þegar ég vona ákall þeirum hjálp verið veitt áhörn einhverstaðar í heiminum. En okkur er alveg sama. Í Tíbet hafa kínverst yfirvöld stunda menningarlegt þjóðamorð. Og ég segi það út af því að ekkert land í heiminum, nema Tíbet, hefur þann skala að fólkinu þar fækkar. Ekkert annað land í heiminum. Tíbetum fækkar, þeim fjölgar ekki. Það getur varla talist friðsamlegur háttur að sameiningu að stunda menningarlega þjóðamorð, hvað þá hæglát þjóðamorð. Það eru fjöldamörg dæmum að Kína hafi sami Taívan út úr löndum í tengslum við svona samninga. Og það lítur að vera umhugsunarvert að þeir vildu ekki semja gegnum EFTA, sem er miklu betur kostur því þar eru við fyrir okkur í það minnsta, í vari, sem gerðardómur EFTA býður upp á ef að kínversk aldrei lýðveldi skildi taka upp á því að fara á svig við samningin. Ég hef lýst yfir áhyggjum mínum, svo verið sem að ég sé nokkuð eini því á samt hinum píratónum mínum og það hryggir mig. Það hryggir mig einfaldlega út af því að það er nú þannig að þegar að mikil ítök verða í litlu landi að þá eigum við ekki séns. Það er bara þannig. Og maður þarf ekki annað en að horfa til Noregs að þegar að sjálfstæð nefnd, Nóbelsnefndin, ákveður að veita friðarverðlaun til aðila sem að ekki þóknast kínverskum yfirvöldum, aðila sem hefur barist fyrir lýðræðisumbótum í Kína, að þá refsaðir norska ríkin og þeir hafa gert það lengi. Ef að við förum í víðtækari samninga við kínversku yfirvöld,
þá munum við verða rétt eins og allar aðrar þjóðir sem að hafa verið í nánum viðskiptum á stórfelldan máta við kínversk yfirvöld. Við verðum í nákvæmlega sömu stöðu. Nákvæmlega. Hvaða leverage höfum við? Ekkert. Kínversk yfirvöld hafa fengið nokkra hluti nú þegar í gegn. Þau vilja fá meiri aðkomu að kapplopinu norðurslóðirnar og þar höfum við stutt kínversk yfirvöld með ráðum og dáðum. Og ég vil bara segja það að það verður eftir örfáa daga orðið og seint að snúa við. Það verður orðið og seint að snúa við og mikil er ábyrgð þeirra sem að ætla að gera þennan samning. Hún er mikil. Það er kannski þá eina von Íslendinga að ganga bara í Evrópusambandið ef þetta fer að líta eitt lát fyrir okkur. Það er kannski ósk hæstvirt utanríkisráðherra að flýta fyrir því. Mér langar að lokum að hvetja þá þingmenn sem að hafa ekki kynnt sér samningshætti kínverskra yfirvalda í öðrum löndum að gera það. Að gera það að fullri alúð og eindrægni. Ég hef gert það og þess vegna er ég óróleg. Ég hef kynnt mér hvernig þeir haga sér í öðrum löndum mjög vel. Þess vegna er ég óróleg. Mér þykir vænt kínverskt fólk, alveg sem mér þykir vænt tíbeskt fólk eða Íslendinga eða einhverja aðra þjóðir. En mér þykir ekki vænt aðferðafræði og háttsemi kínverskra yfirvalda. Og ég mun berjast gegn mannréttindabrotum þeim sem eiga sér stað þar, rétt eins og annars staðar. Mikið vildi ég óska þess að margir þeir sem að hafa barist fyrir til dæmis palestínumönnum myndu nú sína Tíbetum jafnmengin stuðning. Mikið vildi ég óska þess að svo væri að við myndum ekki enn og aftur í raun og veru validera meðferðina á þeirri þjóð með því að gera þennan samning. Það hryggir mig, en það hryggir mig líka hve fáir þingmenn láta sig þetta mál varða. Hér eru við með nánast galtóman þingsal og við erum að gera samning sem að mun hafa mjög afdrifaríkar afleiðingar fyrir þessa þjóð og ég vona meira nokkuð annað að ég hafi rangt fyrir mér. Össur Skarphéðinsson, háttvirtur fjórði þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar. Herra forseti, lýðræðið er margbrotið og hefur margar hliðar og svo samræða sem við eigum hér er mjög mikilvægt. Það er mjög mikilvægt að þær skoðanir sem háttvirtur þingmaður Birgitta Jónsdóttir hefur þær heyrist. Þær skipta líka máli fyrir þróun samskipta okkar og Kína, horta á það út frá með jákvæðum augum. Það skiptir máli að íslenski þingmenn hafi þessar skoðanir. Eins og ég hef áður sagt í umræðu sem ég hef átt við háttvirta þingmann að þá eru á þessu margar hliðar og það er ekkit einhlítt í þessum efnum. Við höfum hins vegar farið yfir þessi mál og við höfum hlýtt leiðsögn, við höfum leitað til þeirra sem að háttvirtu þingmaður hefur stundum prísað fyrir afstöðu sína til mannréttindamála eins og Amnesty International og spurning mín til háttvirts þingmanns er þá þessi: er hún ósammála því sem að segir í umsögn Amnesty International sem að er á þá lund að samtökin leggjast ekki gegn gerð þessa fríverslunarsamnings og skora á íslensku ríkisstjórnina að notfæra sér þau tækifæri sem opnast með honum til samskipta til þess að íta á mannréttindi til betri vegar? Það er prinsipp spurning sem ég finnst að háttvirtur þingmaður þurfi að svara. Ef við síðan horfum á Kína, þá er það bara hárrétt hjá háttvirtur þingmaður að þar er mjög margt sem mætti vera miklu betra. En ef að háttvirtur þingmaður hverfur 25 ár aftur í tíman, skoðar stöðum mannréttindamáli í Kína þá við stöðuna í dag, þá er þar gríðarlega mikill munur. Hvað hefur breyst? Mikil samskipti kínverja við hinn ytri heim. Mikil viðskipta samskipti sem að eiga sér stað. Það skiptir máli. Og það er ekki bara þannig að það séu Íslendingar einir sem að séu að gera svona samning.
allar þjóðir Evrópu standi í biðröð og óska eftir svipuðum samningi. Og það að við sem fyrsta þjóðin sýnum þetta frumkvæði með því að gera vinnumálasamningin og að taka þetta pólitíska samráð sem líka um mannréttindi því að öll munu taka upp líka. Að lokum mun þetta hafa áhrif vegna þess að þar sannast í fórkveðina að dropinn hann holar stein. Birgitta Jónsdóttir, háttvirtur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Ég er algjörlega ósammála Amnesty International í þeirra afstöðu þessu máli og ég er oft ósammála Amnesty International þegar að hefur komið til dæmis að mannréttinda brotum hérlendis og hef aldrei falið það. En það sem að mér finnst svolítið merkilegt og er lítið talað eru mannréttinda brot kínverja í til dæmis Afríku. Það eru hrikalega illa farið með verkafólk þar. Það skiptir svolítið miklu máli hvert þig ber niður í Kína, hvernig hvort að ástandið sé betra núna eða fyrir 25 árum síðan. Þetta stórt og mikið land og ég vil fullir það að mannréttinda brot eða ástandið í sumum fylgjum sé verra ef eitthvað er. Nú ef að við viljum sýna þeim í verki að við þurfum að standa með sjálfum okkur og berjast fyrir mannréttindabrotum þar í landi, að þá skora ég á hæstvirtan utanríkisráðherra að beita sig fyrir því að ég fá að halda ræðu fyrir kínverska ráðamenn málefni Tíbets. Sýni það í verki. Háttvirtur 4. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður Össur Skarphéðinsson veitir andsvar öðru sinni. Háttvirtur þingmaður talar samt með þeim hætti að það er eins og gangi út frá því að innan skamms að þá eru Íslendingar orðnir þrælar kínverskra stjórnvalda. Það er ekki hægt að draga aðra ályktun á máli háttvirts þingmanns og ef að við getum ekki af þeim ýmsum þeim ástæðum sem háttvirtur þingmaður rakti hér áðan gert samning við Kína, þá getum við heldur ekki gert samning við Indland, Malasíu, Víetnam, jafnvel Burma. Menn eru samt að gera samninga við þessi ríki, bæði til þess að bæta efnahagsleg kjör þar, sín sjálfra líka, en líka til þess að geta ítt á þróun mannréttinda í þessum löndum. Það einfaldlega skiptir máli að þjóðir eins og okkar, þær setji fram kröfur að samningar séu virtir. Kína hefur samþykkt 4 af 8 megin sáttmálum alþjóða vinnumálastofnarinnar. Það er jafnmargir og Suður-Kóra sem við gerðum slíkan samningu fyrir löngu í gegnum EFTA, Óman fyrir 2 árum, Bandaríkin, sem að mér virðist að sé eina ríkið sem að háttvirtu af hinum stærri ríkjum heims, sem að háttvirtu þingmaður telur að sé hætti einhver samskipti við, og bara samþykkt 2, svo að það komi nú alveg skýrt fram. Það er mér ekki sagt að Kína endilega fari jafn tryggilega og vel eftir þeim sáttmálum eins og æskilegt væri. En við erum þó allavega í gegnum þetta samráð að leggja okkar litla lóð á vogarskálina. Það einfaldlega skiptir máli að tala við Kínverja og það er alltaf gert af hálfu Íslendinga og þegar öll önnur ríki í Evrópu gera það líka, þá hefur það áhrif. Háttvirtur þingmaður þarf ekki annað heldur en að skoða þróun síðustu 25 og 30 ára í Kína til þess að sannfærast það. Fyrir 3 eða 4 mánuðum þá dró hún það í efa þegar ég sagði að ný stjórnvöld í Kína væri til dæmis að leggja af óskráðar vinnubúðir. Og ég vísaði í frétt Ríkisútvarpsins sem hafði fyrst í fjölmiðli heimi til að segja frá því. Og hvað er gert síðan? Í ræðu nýs forseta Kína á þessu ári og var það fyrsta sem hann sagði að hann myndi beita sig fyrir að leggja fram áætlun, það var nákvæmlega þetta. Allt. Það hefur áhrif að menn eru á bankaráð. Háttvirtur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Birgitta Jónsdóttir svarar andsvar öðru sinni. Ég var forsetinn, ef að háttvirtur þingmaður Össur Skarphéðinsson hefur nú aðeins fylgst með að þá hefur verið alveg jafn gagnrýninn á mannréttindabrot í Bandaríkjunum eins og í Kína eða mannréttindabrot í Ísrael eins og mannréttindabrotum annars staðar. Mannréttindabrotum alls staðar ber að mótmæla á sem frekastan hátt og ég hef verið talsmaður þessa að ef að til dæmis bandarísk yfirvöld geta ekki tryggt að það sé ekki verið að njósna almenning við svegarum heima að þá geti þau ekki verið aðili að alþjóða samþykktum
netmál og neturiki. En, hérna, en talandi um mannréttindi, þá er afskaplega auðvelt að vilja gera vel. En þó svo að hérna, það hefur komið yfirlýsing um að þessi vilji til þess að loka þrælabúðum eða þessum þrælafangelsum, að þá las ég nú frétt um það að þetta sé ekki hægt að gera nema að tryggja og það þarf að fara mjög mikil hugafarsbreyting í gang til dæmis hjá lögreglun og því að lögreglan hefur heimildir til þess að gera nákvæmlega það sem á að breyta. Ég fagna því ef það er umræð um að breyta þessu að sjálfsögðu, ég held að það sé ekki út af einhverju frétt í RÚF. Nú, ég vil bara ítreka það ef að það er raunverulegu vilji til þess að gera eitthvað, þá sýnum við það í verki. Ég til dæmis lenti í því þegar ég var í utanríkismálanefnd og var að fara á fund í ítalska þinginu til að vinna með öðrum þingmönnum málefni Tíbets, að kínverski sendiherrann reyndi að stöðva mig í að fara í þá ferð. Það þykir mér of mikil afskipti af hegðan og vinnu íslenska þingmanna.